velikim natjecanjima i tako i evropski kvalifikacijski ciklus za Jel ima tu neki fiš?
ovo se mora vidjeti u pozadini, jes. Evo nas, konačno smo našli vrata Baranje, Čarda, Elegance, ne treba snimati, to sam već snimao, Čarda, Elegance. Sad ćemo tu dobiti nešto za papati, gladan sam ko vuk. Idemo, dečki, Elegance. Jel bilo dobro, evo, jel preporuča ili... Perkelt, to ću uzeti. Idemo na Perkelt. Gospodin preporučio. Ajde, Elegance. Danas turisti iz cijele regije navalili danas zbog tekme. I rekao striček konobar da ćemo sat vremena, rekao sat vremena ćemo osušit se. Idemo dalje, idemo nazad u centar. Idemo na, ćevape osječke. A ako ne, onda idemo na kebab i wok i pizzu, pizdu kusinu. Budite s nama, nešto ćemo pojest, valjda. Ajde. Koji ti je rekao da? Idemo dalje, nažalost, samo rezervacija, danas je gužva ovdje. Ništa, bomo se snašli. Pustiti pa barem 6,5, ako ne i 7 minuta. Taylor. A još jednom ta situacija. I vidimo kako je Taylor promijenio svoju prvotnu odluku. Bome se na... Brozovića i Kovačića, Majer ide sam, neće moći sam, šteta onda tamo ka dolu ispred. Pucao blok i sada se treba paziti, pogađate koga, Akturolua i Ilmaza. Ali se još ima, koji ti je rekao da? Viš, ovako možeš malo brže kad ti je slow motion, viš.
Jebate ovo ko potres. Snimaj apso lapso. Ništa, nemamo sreće danas. Turisti iz cijele regije navalili danas zbog tekme. I rekao striček konobar da ćemo sat vremena, rekao sat vremena ćemo osušit se. Idemo dalje, idemo nazad u centar. Idemo na, kaj znam, ćevape osječke. A ako ne, onda idemo na kebab i wok i pizzu, pizdu kusinu. Budite s nama, nešto ćemo pojest, valjda, ajde. Vidimo. Ima tu neki fiš. Ovo se mora vidjeti u pozadini, jes. Evo nas, konačno smo našli vrata Baranje, Čarda Elegance, ne treba snimati, to sam već snimao. Čarda Elegance. Sad ćemo tu dobiti nešto za papati, gladan sam ko vuk. Idemo, dečki, Elegance. Je bilo dobro, evo, je li preporuča ili... Perkelt, to ću uzeti. Idemo na Perkelt. Gospodin preporučio. Ajde, Elegance. Idemo. Laganini. Ujebate. Bate cucek da te zašarafi. Idemo. Elegance. What's up? Ljudi moji, Ernesto Romel in the house, vatrni vlog. Tu smo u našem preljepom glavnom gradu naše preljepe Slavonije u Osijeku. Malo smo se vrtili po gradu i sad idemo prema malo nešto ubaciti u škrge, malo nešto popapati prema Tvrđi. Eto, da. Idemo u restoran Slavonska kuća. Nakon rešerširanje po svjetskoj internetskoj međumreži smo tražilica sa G, čije ime ne želim spominjati, ja to ne koristim nego kažem internetska rešerša preko najpoznatiju tražilicu ovog svijeta. I da, idemo vidjeti je li ima tu nekaj fino za popapat. Budite uz mene, Ernesto Romel, vatrni vlog, Elegance. Još ima 3:30, još ima dosta vremena do tekme, tako da ćemo si malo zasladiti. Elegance, njami! Ups. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, take it.
tiče i kada bi ti, i kad smo slabi, na papiru, u srcu uvijek favoriti. Pita naša je paranica, cijela njena okolica ozarena, sva su lica kad istrče munje iz Rastovca. Nije grom, već je lom, u cijelom kraju tom. Zna se dobro šta je tu je, kada gol zadiru munje. Nije bol, nit na ranu sol, dragi protivniče moj, ne trese tebe nikakva struja, već te prolazi rastovačka munja. Strah u kosti, svima vama dragi gosti. Danas nije vaš dan, danas se sa bodovima posti. Ne možete nama ništa, vi sa druge strane. I onako samo imate većinom same veterane. Nije grom, već je lom, u cijelom kraju tom. Zna se dobro šta je tu je, kada gol zabiju munje. Nije bol, nit na ranu sol, dragi protivniče moj, ne trese tebe nikakva struja. Šta su nevere, a šta su oluje, kada izlaze? Diljem Slavonije boljih nije bilo, niti će i kada biti. I kad smo slabi na papiru, u srcu uvijek favoriti. Pita naša je paranica, cijela njena okolica ozarena, sva su lica kad istrče munje iz Rastovca. Nije grom, već je lom, u cijelom kraju tom. Zna se dobro šta je tu je, kada gol zadiru munje. Nije bol, nit na ranu sol, dragi protivniče